Ministru Justisa promete molok to'o iha fulan Agostu, governu sei oferese rai ba FFTL hodi harii estádiu foun. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, daudaun ne'e nia parte halo hela koordenasaun ho entidade relevante sira hodi buka solusaun atu harii estádiu foun. Governante ne'e promete molok to'o fulan Agostu, governu sei iha rai própriu ida hodi oferese ba Federasaun Futeból Timor-Leste harii estádiu foun. Bom, ha'u seidauk hetan informasaun detalle liu ikus liu. Depois ha'u sei ko'alia took ho nia diretór jerál, i liuliu diretór jerál, Diresaun Jerál Terras e Propriedade, karik sira halo ona koordenasaun balu ho Federasaun Futeból Timor-Leste, ou ministérius relevante ne'ebé ko'alia kona-ba desportu ninian. Ha'u sei fó informasaun. O que sertu ita buka hela para atu sira mós buka hela arranju sira, hamutuk ho ita-nia Sé, ne'e ka lae? Ho ita-nia bispu sira, kardeál, para atu bele buka solusaun ba ne'e. Mas o que sertu ita tenke iha, to'o iha Agostu, pelumenus ita iha fatin ida própriu para atu halo obra ida ba ita-nia estádiu iha futuru. Com certeza, orsida ida ne'ebé mak mai viavel liu, para labele iha lori problemas, lori saida ba iha sosiedade, ao mesmo tempo, ladún konveniente ka ladún tepat atu bele uza ba iha estádiu ne'e rasik. Antes ne'e FFTL no FIFA identifika ona rai iha Tasi Tolu atu halo konstrusaun ba estádiu futeból foun ho padraun internasionál, maibé sei iha diferensa hanoin husi parte igreja no sosiedade sivíl sira, nune'e to'o agora seidauk realiza obra ne'e. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.